Ai, ya gøli, ma bri wun nying ya nywøl Cøl, ki wäd Cøl. Bar nyi kan ki kömi lab piny, ru mø dan ya dwøg. Ya dwøg ki, ni ka köbbi wun kin ba mutatallabat. Video adäg ni, nyuri ge ba møg obi. Wa köbbi yi gïn di cyäng kì yij law. Ji mø gïr ge ca pëj kì yij law, law nyi twöjji di, law ba ngø. Law ba nazam, ma wëgg wa kwey nyi kan. En en, law en, law a wuggi a ya en, ba law Cøl. Junub Sudan ben gøn, bong ji mø yïgø di law, mani law Cøl, a cagø yi law dyel. Gøgge mø wän kenyini. So, gabli ya ko köbbi kwøb ni, ana ba'azzi usar mø Cøl. Møg-a di nyimïe, møg-a ket. Ake bøl Jwøk, wa ana batmanna min Rabbana Yesua al-Masih. Ge obëëd ki wïj cing cyëj gøn. En a ji møg-a ákedh a yaman bøggi ni. E ceth ba Jwøk a nyi muuj, wun a nyi kääd. So, dicyäng ni, ya köbba yi law ki ød Cøl. Law ki ød Cøl. Law ba tyel a yäw. Da law bul. En nyi kïdhi be cøng bul, nywøl omän. O da law, men-a ba law, men-a nyi kïdhi be wëng mi men-a ni. Wen nyi kïdhi be cøng ki kër, cwøl-a ba law kër. Wen cwøl-a ba law dwøng thyew, ki piny-a kyeli. So, law ge käl yan, ge bënn, ge twöj yan, ki wëy men-a nyi twöj yi Cøl. Da law wel, o da law thinh, o da law shabab, o da law me nyi kïdhi be gwøg, keløng yï gøgg-a kal pac, wala yï gøgg-a wag, law nud. O twöj møg gen ba mukhtalif. So, yi tungi ni, wa kööb thyew kì yij ød Cøl. Ød Cøl, maana mi gø ba ngø, binisba le Cøl. Ød Cøl, akwøb wiye, wiye mi piny, kedhi yäng, Rabbana yazakir fi malakutu, yani, akööb kinni wu Cøl, winy ceg-a yud ceth, e wu nude wu bëëd, kì yethi ød wun, ød a geri kway wun, ki läw ni, läw a twöji kway wun, ba masal mø per gø teg shadid. Law ba law Cøl, law ba law kweye nyi kan, ød ba ød Cøl, ød Cøl ba dul, ba ød kweye nyi kan, en a nyudh wa gwøg ød meni. So, wu nyudh yan ki läw, läw ge nyi twöji di, ni mi ka kwøng ge kwøb anene, läw dwøng, ki läw bul, ki läw pac, ki law cädhin, ki law kedhi wag, ki law kedhi be pur, ki law kep. So, ge nud ge olidh wa hassa de. Rumen, o yaw døg-a dwöög ki pat men-a kyeli, a ying gïni men-a ba mi ød Cøl. Ød Cøl ba ngø zatu, o nyi gwøg a ying ngø zatu. Men-a nø yï gø gïni. De bï wa keth, wa keth be lidhi läw Cøl, kan ge nyi gwøg a di ngø. So, yan kenyini, law men-a wuggi en en, ba law dhwøng, o ba twöji yä, en en, twöji ni, twöji ni. Zai ma intu shayfinu, ceg-a ban, keløng dwøng, ceg-a ban ni ki tyel gø yøw, ya law twöji en en, law ngan dhaj nyi twöji ni. Law ngan dhaj nyi twöji ni. Mur law en, ku cwøl-a mur law, ba bëëde ya di kömi gø tung kine. So, law nyi ruggi ni, mafrud law wuggi ni. O magi kenyini, keni ba mi dhwøng. O law men-a thyew, nyal møg, wala ji møg nun me nyuudh, ka law wu wänhi ni. Ka law wu wänhi ni, ka wuggi ni. Ba galat. Law dwa bëëde ya wïj tøg yi kenyini. E ya wïj tøg yi kenyini. Aw ya wang bud wïj tøg yi kenyini. E jur ceth, men-a ka bëëde ni, o law a nyi wuggi yan ceth, men-a nyi wuggi yan, ba wuggi ya keny, wala ba wuggi ya keny. De asili mi law en. O twöji thøg piny. Ma yï ba ngan dwøng. O mi nywøl ojur thyew, kipe ka bëëd yï ba mashgul, o cungi yï twöji kenyini. Zaman, yï gäna yï obane tyëng dhøn. De nen, ceg-a twöj wa kenyini, so yï cädhe yï ba free kipe, ko køl yøm. Baden ka kedh-a be cøng, men-a kedh-a käjji cöng wa, ni mi ya dhwøng men-a nyi gwøg nen, ki law Cøl. Law men-a ni, ka dudi, ka duda, e tyëng møn, men dhøgø men-a ni, ca cïbï ni, o men käl yi ngäj gøni. Kinni, yala o gac cïbï ji cyee, o gac cïbï ji lee, lanu ki tungi ni, ba nen, men-a göögi mø kumi men-a ni, tungi ni, a kumi men-a ni, men-a law anan. So, ana, cäng mø ge nyi neni ji, ge ka käj gïni, käj cøng, keny-a ba käj tung, ge ba mashgulin ki mïdh ki ogødh. Møgani, o kääl thagøni, o dha cöre kyenyni, dha cöre kyenyni, ba døøj, gwøgni, cwad men ni piny, ka men kääl tungi. O kum dhøg ocyen, ocyen a nënni piny kun cene, ocyen ngan dha twejni. En men ba di dyëj gøn. So, law men ni, law men ni, ba law bul. Bene a kwøb ya tin men, bene ba law bul. Law bul, ba law dhyang, aw ba law läy. Kwany yïn, otwëj yïn, otwëj yïn. Ka kedhi be cøng bul, o men yïn, otwëj yï cing gøn. Yïn kwøb ba law dhyang, asasan. Law dhyang. So, law dhyang en, men a kïdhi be cøng bul. O men, dhög møg gøn. Mafrud ge bï, ge ya yi piny, ge dhög gøn. O men en otwëj yïn. Men a law bul en. Law bul en. Law bul men en, ba twëj piny kenyni. Yi ba twëj kenyni. Men a law bul en, yi kër piny bul. Law men en, be nyi cöng thom. Be nyi cöng thom. Yi cöng adi thom gøn. Law ni ba law nyi kër piny ki bul. En men en, ba mi bul. Bul ba bul dicäng. Bul dicäng, en a cøng gïnani. Kun ni thyew. Asa, i culture møg-a nyi nen wa døøg i gøgg anen. Yani ji ca cøng thom, ji ca cøng bul, women, løg thom. Ba galat. Asasan, thom nyi gøje, bul nyi gøje, thom nyi gøje jaag. Ashan da generation ma ngeny kal pac, o ge käl, o ge cup. O ge kedh ge be cøng, ya pwönh ki ya pwönh ki ya pwönh, dhø køth. New generation, cøl yï gø da tarik mø døøj cidi. New generation bënn ge rep, ya pwönh bï gø, ya pwönh bï gø. O nyø ya thom käl yi jaag mi gen ki jøgni jøg ba jøg käl ab nud ge ba shabab ani. O ge pyej gø mal ki yani, kipe keny o de mushkila men o bënn o. So ka kedh ge be cøng keny ni, ba thom nyi cøng. Ba rum yi thom, ki arba yom, o løg bul. O jaag gøji bul. O ya wøb yun ge, ge bënn, ge bï ge be cøng. Ya ka cøng ana ge bënn, ge ba jil ákyel. Ge ba jil ákyel, ge ba dufa. So ka um ge cøng, na America. Kì America keny, ka göggi ki 18, yï göggi nyel wø. Yï göggi nyel wø. Kì yïe, ka cuggi yïn, yï ba dhø køth, yï cug, yï ke bul, o yï cöng, yï ba nyel wø. Halas. Yï ke kal yay, yï ca ke kal yay kida. So, thom, a nyi kwøng cøng. O thom, nyi cøng ka ogødh ni møgani. Because en a cöng wa ki thom, en ogødh meni ni. Nyi ka ang ya bi lieb, ya bi lieb, en a cøng wa ki thom. So, bul nyi cøng ka ogødh men. Baad arba yom, o bul dicäng gøj. Yani, keløng a gwøg yïe kì fatra men a göög-a, a di, a yïng-a yethi myër wäg ane, kwöng-a cøng ki läw møgani. Keny orum yi läw møgani, oløg bul. Oløg bul, ocøng menani. Kun ni thyew, ka cöng ji nya cäng cin-a ka nen gen, ka kër ya wø piny ki thø bul, e ci ka dwayi nywøl othøn. Wal jøg cøng nuti kenyi, mafrud, nyudh-a nyø yani gen wu cägi ke bi bul. Wala käbba ki jøg døng-a yiew ákyel wu tung, ákyel wu tung, wu dhø køth ge tyeg di dyër. Orum en, o ge cöng gen, atiling, bul ni cwøl atiling. Ding, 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 dik, dik, dik. Ge ca yï ge nen, nyel ya wïj nga, nyel ya wïj nga, nyel ya wïj nga, nyel. Bi tamam nafsum, like sufara kut. E ge ba lany ákyel. Orum en, bul løg. Bul ka løgi, bene bul a dway. De bul nu ca cøg ka tiling, be nyi dway nyi cwøl a tiling e nya kenyi. So bul ni be nyi dway. So arjukum, tani en binisba le bul, o käj møg-a bän, bul ki nyi pwöd tyëng män. Bul ki nyi pwöd tyëng män, lanu ba makhsus le jøg cwøw. Bul ki nyi kwan tyëng män, lanu ba makhsus le jøg cwøw. Yay ki nyi kwëng, ki nyi kwan tyëng män, yay tyëng män nud. Yay tyëng män, yï gø da jang gø me cwøl a gïni bäny. So, keløng wa cädh ka yay tyëng män, wa cädh ka yay tyëng män ki wejje. So, keløng yay rip, wiy kwan yi jøg cwøw, ki nyi kwan tyëng män. Bul ka kër nyø yan køn piny cal ki thøn yi yie ba nyal jal ákyel møg-a ócol, mø bï, mø bum mø wuö, o nyø yan cöng ka through gïni. So, keløng a ngan dhaj a wuö, o ngan dhaj a pödi bul, so ni ngan dhaj so the naim, ma bi di manzar. Nene dhøy na kenyi jø bur yïn ki lwøl nyi cyäm. Bur jø bï ki lwøl nyi cyäm, manzar mi gø aj. So, jammì møgani, wiy ge gwøg yi jøg cwøw. Møg-a ba møg jøg cwøw, gwøg yi jøg cwøw. Møg-a ba møg tyëng män, gwøg yi tyëng män. Yay tyëng män, ocuggi bënn tyëng män, møg-a tyëng män. E yï ge da bënn. E yay jøg cwøw, wiy kwan yi jøg cwøw. En yay mene. So, ya Siyasa, wa da luga. Ba gïn ma ca wun ki lahazo, wa da gïn ma ka wi ka ba. Asa, men ba wø nani jal. Men ba wø nani jal, ba twij le wel. Aneni, dhøggi gø da bwän, dhøggi gø da en. Ya cen kun. Dhøggi gø jal en, ya kenyini. Muru gø, cwøl a muru gø de menini, ya kenyini. Olidh mi ngan jal, ka kedhe be wel. You see the difference? Men enen. Lidh mi ngan jal enen. Ka mi ngan ga enen, enen kwel di kom gø en. So menini, ba men wel jag. Aw ma kedhe yi be nyum, ma kedhe be cøng, be ne lidh en, men a kedhe be gïni. Ba gøth mø nyo ya nyi pwönyi ya keny, nyo rwadi ni lidh mø nyi pwönyi ya kì fasil. Ay, menini, men ba gøth ya wøb thyew. Gøth ya wøb ka kedhe be cøng enen, murgø en, murgø en. I zaman, i tyëng møn, tyëng ba tyëng døng døj, ge ócuggi wu ko gøth meneni, o ngyëny nyi twöjø keny, ngyëny twöjø kenyini, ngyëny kidhe be muth ki nya bä, twöjø kenyini. So gøth meneni, ba gøth nyel wøb, ba gøth meneni, ba gøth jal dwøng. Ka bene kenyini, men ba nya dög kyel. O gøth ya wøb en, o gøth mø cuggi kedhi yïge be wel. Nyo gøl nenu. Enen. Nyo dhøg gø en, nyo cing gø en, ka nyo yïdhi gø en, nyo yïdhi gø en käjji. Ana o gøth ni ba o gøth shabab, o gøth shabab. Ana, ka o gøth nyal wøb, ka ba wel. Nyo be da matar. Nyo mala kel de mala ni. So meneni thyew, meneni, ba o gøth cuggi wudi kal, nyal wøb. O gøth shabab en, møg-a wu gedi pac. Ge ke ged be may, ge ke wag be pur, wele pan cine, ca wuge yi gø ne meneni. Ne meneni. Men-a keny-a wuge jøg-a cwøw, ka bede yani ya Malakal, ka lidhe ne wuge ba lon men-a ba zahri, abi. Abi, o men-a men kwar, men-a nyel wøb ca lidhi ni ya. Mädhi cak tamam, mashallah. Enene. So meneni, ba mi dhanhø men-a kuc töj. Men-a kuc töj, ko gøth. Yi cwøl-a cing gwög. Aneni, ca wädhi dul yøw. Ca wädhi dul ka ci ngi ceth ken men, yï gø da mushkila enen. Ca wädhi dul eni. Kujin kinni a gwøg en angø. Wen ceth, fasila men ya kwøb-a tini kinni ca, o gøth ca wänhani. O gøth ca wänhani ba døøj. O gøth dwa bede ya wïj tøgi kenyini. Mal kenyini, aw ya wïj tøgi kì pinyi kenyini. Men asa, men ba o gøth tyëng møn, o gøth tyëng møn, o gøth kïdhi be cøng kep. O gøth men, o gøth ba men kïdhi be cøng ki bul. O cuggi, o ceg-a wel yi gøn. Enen, this is the way you can tie it. Atwëji, enen. Enen. Ka bede nya ka ithin enen. Twëji enen ceth. O gøth en. Enen, enen. Murgø, murgø, murgø ya di kömi gø tungni, ya bek kenyini. Langø mi jøg-a cwøw, meneni kedhani, kedhani. Ma jøg-a cwøw wugani. Jøg-a cwøw wugani. So mi ge ya keny. De miye, miye ya ngäj gøn. This is the farik, farik gen. Men ya ngäj gøn. Mi tyëng møn ya ngäj gøn. O mi jøg-a cwøw, en a bøl gøn en. Ya bøl gøn. So gøth men, ba gøth men nyi kïdhi be wel. Ca cøng yi kep, yi ca wel gøn, yi ca gwøg ki kullu haja, binisba le o gøth. So, o gøth a lidh wun, ge twëjji di, ka lang yï da istifsar, gø jan ki telefon, ki jan, ki nang o nut, ka cuggi ya ki gwøg, ka lang o gøth bedani, o ana bi warik, ka lang da møg mø döng thyew, da nyimïa me nyi kwany yan ana biheb inu ashajja'um, nyimïa møg-a ba wäd col ki käjji bun men, en gø yïge telefon gøgani, ka yï gøgani, gïni ni awili wïji, gïni ni awili wïji. So, dicyängni, wa köbba yi ød. Ød de gwøg yan, ød ba ød Cøl. Thigga dhøg gø en. O ød ba gwøg ki peth. Peth en. Ød Cøl nyi gwøg ka jamm-a yøw, peth, ko bwör. So, o bwör kej gø läw, peth, bene cyäg en a yud yan. Enen. Ka meneni, ba thøl, thøl meneni, e mafrud, e bede ba, e ba döl ni møgani. E thøl møgani, mafrud gere bede ge ba döl. Kì kenyini thøl adäg, o ke wïj gøn. So, e yij ød, thig en, men yij wala thig, bab meneni, ba thig. So you can go inside and close it. E thig menni. So men, ba peth, men ba thig, men ba ød Cøl. Ød Cøl, en a köbbi wiye, e dhø yöng, kinni ødani, ki ge a ger ge kway wun, men-a masal me teg ya gøli. Mafrud we use it anytime. Wu nyi kømmi kinni Ød wun ki wiy ge kway wun. Gen en ceth, gen en døøg yï wudani. Läw wun ki twöj gen kway wun. En nyi døøg ki yï wudani. Ke dhäb ya ákïl inu, cale technology bï, ød Cøl men, yï gø óger en kì yï ød. Lakin design mi gøn, ba bëëd en. En o kì käjji kì pödhi tyëng tara ne ca yod yïn, ki peth, ógwøg ni, ki nyar akub ge bëëd ge yij gøn. Masal me teg-a köbb-a wïy pac, dhø yäng. Ya, so, meneni ba ød Cøl, meneni ba law Cøl. Bï ngan wä yïgø di gïnani Sudan, ile wa law, ki ød Cøl. Ød Cøl meneni nyim ya, yij gø yï ød, yij gø yï ød kenyani, mafrud de döl møgani. Döl ni gen a cïb ya wägani. Döl dwøng nud kenyani, omeg lunye bënn, omeg lunye bënn, omeg lunye bënn, omeg lunye bënn, e kedhe ca nung, e kedhe ca nung, laga keny wädhe ni nyamen ngø, nyamen athïnhø. Nya döl athïnhø, kì yï ød, yï Cøl, yï cwøl a nya gwög. Nying gø cwøl a nya gwög. En a cag ya nya gwög. Gwög ngänyi. Ka kedhi wa gwög ku nya gwög a keny cin a ca. Ka käjji ábyel en a ca bënn pödh. Gwög. Gwög en a nyi nyang. A nyi køny dhanhø. Ki mag ki läy. Gwög läy nu pac. Ka öri tin. Ush mag, ush mag, ush mag. Ka ca yang bang läy, ka läy cigg-a näg. Ka läy cigg-a muuj yïn. Ka böggi ki dërø ki døøj. So, gïni mene, yï cwøl a nya gwög. En a cwøl ya nya gwög. Oløng wa ócuggi rum kinni de cwøl ya nya gwög. A ji ngwej. Ba döl ma a ji ngwej. Ba döl ma a ji ngwej. Yani shinu? Yani en a di asrar mø ød. En a ba sandug al aswad. A yïëy mal, mal ane. Sandug al aswad, ba döl meni, a kømmi ma döl en. Ba masal meni. So, nya sandug al aswad mi khawajat, ya yij tayar. Sandug al aswad mi Cøl, ya yij döl ød. Ya yij döl ød ane. Ka de mushkila me nud yï ki jal gøli. Ca cägi piny keny. Oke mal. Oke mal. Oke mal. Owädhi nya döl. Ka wädhi nya döl, qarar cäg. Ngedi, ay, men-a ngedi, men-a kwøb-a kömi yïn a ba dwaddi. Men-a ngedi, men-a yøm kwöri yïn, men-a olidhi. Men-a wïyi ágøl, ágø ájø, wïyi nyara, ágø ájø, wa ba luo ba ya, wïyi ágøl, wa ba luo ba. Ba ya ágøl, kani pi, wïyi ágøl, bï ba kani pi, kani pi. So, ikhtilafat obi, ka ngeny en, ca ke mal. Nyi kwøb jø, ko wëggi wëggi mal. Oløng odem piny, ka dem piny nya wudol, meni ka yik, yang e wëg ba pi. Bi mana, mushkila mi gøli should be in your house. Bëëde ød. Mushkila mi gøli, bëëde ød kenyani. Ko wëggi dem piny, meni masal mi ød a kwøb yodi jø. Kidi nya ød ni, ge nyi ger. A ge ceth, ka ge nyi døg yudi yön, ka ge nyi døg yudi yön. Ay ceth. Ni mi ka wëggi kway yun. So, mashakil mø Cøl, be nyi kømmi wëg. Cøl be nyi gwäd, Cøl be nyi gwäd, Cøl be nyi gwäd. Ke mashakil wëg. Ko mushkila mi Cøl kømmi. Ngedi ángø cø, ba bï pega piny a, kööba ángø nud jø, kööba, o ge kømmi ød. Wïy nged, ge wïy nged, ge bï ød. O yï kïdhi ød ka ka bø, o ge lwög gen, ge ko wën. O wang o cem ni wën, kinni wïy dha me. Cey, gïn-a gwøg gïn-a, ma nyari ba lïth, men-a piny thøø mwøn yï gøn, kel thøø gwøg yï gøn, ba nyadh gwøg. Yï de wä, yï de røng nø. So jalni ca pyëw gø ceg-a mage piny. En a göggi di, a cwøl-a döl, nya döl thïn. Nya döl ni, ba nya gwög, keløng ying wøg, asrar mø gøli ke wøg. So, ashan asrar mø gøli ku ke wøg, ge ja mïdhi ød. Ko wëggi bënn wøg de tek. Ød Cøl men ni thyew. Yani, gïni men thig men ni, ba nyi kääl wøg nguu. Ma hasal ka nguu ka ød ka ji camø. Usi Cøl, ba nyi kääl wøg nguu, ba nyi cöd nguu. Ya, o men-a manzar miel, yani, tøng jalni, ge ceg-a cïb de tëddi ki, ge bëëd-a de tëddi. Asliha mø gøn ge ya de tëddi, ashan o bënn wøg o de gïn o kï wïji, jalni be wøg ød, thig yie ben, o tøng gø køny en, o ke be liny. So, en wuri ke be liny, cigg-a ca cägi yui. Ca cägi wëj, e ngø, e göggi jal gen ki cäj jø. O møgani ge olidh wa yøm, yøm meg, ngan da nyi bï wøg di wøg ni. So, men-a møg-a nudd en a nyim ya, piny rac ki dïrø, I try, ya ca kunyø, ki nya kuny ma thïn ki pe nyøl othøn møg-a nu ci pïdh ane, nu kuj wø, ki nyø yan thøn møg-a nu kuj wø. O pedhe bënn gøn ni kin da møg me nyi ba jan, da møg me gïni. So, keløng da meg me ba jan, nyi lo nyi kïdh, nyi lo nyi agöj, nyi lo nyi kïdh, o døøg-a dwöög yi men-a kyeli, o dwöög ya zakaroni mi wädhi tung piny cyäni. Akwøbbe ka løg mi Cøl ni. So jøg-a kyel ogöni ki nöög møgani ger gwøgani. Le some reason møg-a ngäny wa ki pa kwøb piny. So bene gen nen, pyëw medø, wa oyïd, kì yøm laad. Wa yïddi yöm laad, wa lïdha ki jal kal, ki nyadhe kal, á ngø nyi gwøg gen, ka wum ge ki nyöm, ma nyelni ka wume cøng cyäni, ca ger ød. Ka wume cøng, ca ger ød. Ka wume ger ød, wa rusa mi gø käl en. Ka käl gø rusa mi gøn, ka yieb ød meneni, ka yieb ni, ka ge kïdh ød meneni, ka ød ni cyëgni, asrar bënn ge ba cyëg ød. O nyani ka tïngi thyew ka yïnge ød kenyini, nywøl ojur nud me nyi bï, me gø ki service. Gøl arusa, gøl nyadhe nywöm, kì böö piny na meneni ba nyi keth. Ba kwöng yï cøl, gøl gø meneni ba nyi keth. E tyëng døng, aløng yï bënn yï cungi a dhø kal. Aløng yï ja keth thyew, nywøl ojur gïn-a ke gädø kän pï, gïn-a ke be gïni. E jama gïn-a nyi mar yan, ba kinni ya nyi kööb-a lugha mi Rif. Bit Rifi, bit Rifi, fedhi nyanya Madina, nyanya pac. Ka kwøb wa nyi kømmi yan lëël yan pac. Adat mø pac, men-a adat møg cøl. So, pyëw men-a shadid. O gyëdhi Jwøk obëëd ki wun. So, law mi tïni en, law meneni, ko nyi cöng thom, ba law bul, ba makhsus le bul, ba law dhyang. Keny-a bëëd law cedhø ki dyë, ge nyi gïny ka møw. Ya o ge law møw. De moria, ya o suk, o bil møw, o bil møw, o bil møw. Ka pëggi piny, o nyi kwany, o nyi cï bï wädhi tyel ni, ki pa ku cödhi piny. Zayde, zayde, de kam 70. I like culture mi cøl. I like it. E ca cuggi ki gwøg ki gï piny, ki pa o culture meni cungi kömi tyel gøn. So, law meneni, ba law bul. O law, ba law cøl en. Meni law ni, akïd gø milane cie, en a gwøg e ba milaya de nen, köj wa yi wër cøl. Ba dhwäng mø myër shadid. Ba dhwäng mø myër, dhwäng cøl. Wiya, wuö kir kwan. Ya ca ya pänyø, ki jammì møg-a döng cen, piny rac. De ya war yï wuö, kinni en. Wiya yï päli dyë, de dhanhø ca yï gø päny ki men ngänyi ki pe nywøl wun yi sura na thyew. Jammì møgani ge dwaddi ge dïd, pathi nywøl wun keth gen, de nywøl cøl bënn kì kömi läb. Møg-a mëggi gen, agöggi mø käl jwøk, ki møg-a wëggi käl jwøk, bong ngan mø köbbi, yïnge yab-a gïn-a cam en kì wëggi. So, wøn-a yï päli wuö kenyani, nywøl møg nu Australia thyew. Acol Ali, hi, Acol Ali. Do your best, sister. Ya, gwøg-a gwøg cøl. Ya, barnamij men-a nyi kääl yi ni thyew, ba gïn mø døøj ki pa kwø cøl. Ya gøl America kenyani, nyi mi a nywøl cøl wu ceng America. Pa nya yie, pa løng da dhanhø mø wïj gø de fikra yaw. Yaw cuggi yï gøj, yaw cuggi yï köög ngede gïn gwøg ni, gïn gwøg ni, ngede gïn ba gwøgi. Lanu wa bënn, wa ba jøgi pwöny. E kwøb-a yodhi yöng kër. Kinni ød wen, ki kë a geri, nyi yudø na en. Läw wen, ki kë a wïge kwa yïn, nyi yudø na en. So we need to keep it. This is our culture. God bless all of you ladies. Thank you so much. Friend, my friend, mother, ki wata møg-a kömi läb bënn, wu mädhi ki mädh mø døji de wa yïd kì yöm lat. Shukran.